dhau na. Pob qab zaj qhau haj, tas thoob haj. Yog npaum las ywm ces nyob los ntsog ob txhiab tug ces daim no yog hnub li tag, daim no hnub li tag yog nyias no hnub lus lus tsis txog hnub nab lawm, qhov muaj ib khub kuv hnab seb txog kuv hnab tsis txog. Kuv tsis xeeb neeg tag li, kuv xeeb hnab tag suab nkaus nkaus xwb. Yog hnub li tag nyias hnub lus lus lawm hnub nab tsis los muaj cov ces kuv yau ces cov kuv. Tshaj tshaj tug li, khaws cai zoo, muaj pw nyas khaws cai os. Txhob co tso tim tsheb os. Daub nkaus, ob peb hnub ces los hnav nkaus tau. Ob peb hnub los hnav nkaus tau, muaj pw nyas khaws cai nyaj. Co tas, ces nyias hnub lus lus lawm nyias hnub hnab tsis los cov tsis tsho no lawm. Ces yau yau ces ntua ces cov daim ob tuaj ces cov yuav ob nyuag ci thoob haj nyuag ci tsho rau tas nyuag los hnav no. Nyuag twb tsis muaj lus li os. Twb tsis muaj lus, nyuag yog li tus ua twb tsis muaj neeg lus li, nyuag twb xav tso, twb tus yog xav los ces nyuag xav ib ntsis lus tej rau tub no tag, tib diam nyuag twb xav tso los li. Tsis muaj neeg lus li tsis los li. Noj qab ntsib tau. Yog ib lub tsho hab ib lub ris hab ib daim thoob. Yog txhais nrooj ko hab sub seb. Txhob tuaj tsev nyaj. Noog puas laus, noog puas coj puas laus, noog puas coj puas laus tas, noog puas coj puas laus hab es txhob tuaj tsev nyaj. Li xwb puas laus, kuv yuav mus tsev ces kuv mus tim thaum ces tshiab xwb ces ib plag xwb tus tsiaj. Puas nyam khaws cai peb nug txiv xwb muaj khau rau os. Rau txhais khau tsis tau nrug nrug tuaj li tuaj rau os mog. Puas nyam rau txhais thaum txhais ko tu ces li rau los mog. Saib lub tus eev nyaj. Los lauj. Pum, pum lawm. Pum koj coj mus lub nam tuaj saib. Ces kuv txiv mus nrug puab ua ke ntshe pem zoov no. Tsis hu koj. Nws li lug huab. Yog hu mus ces. Me nyuam pem xov puab xwb me los tsis me tsis nyob kuv lawv me nyob kuv. Tsis nyob ob tug tus hab ces ob hnub ob tug pw pw ob tug tus dab tsi hem no. Ob peb hmo tus tsis pw lawm ob tug pw no teb ko pw pw los ob peb hmo no teb ko tua tus. Tua tus yog ces cas rwg tuaj mus nrug pw no a ces rwg tuaj mus nrug pw ko. Peb tus nyuag lwm mus hab lwm mus kuj no lwm na lwm tus txiv ntxawm plhaws quab xwb mas yuav muaj dab tsi no kuv tus txiv ntxawm tuaj tau tau luag txiv ntxawm plhaws quab yog ne, txiv ntxawm tuaj ntshai ntshai no es yuav plhaws quab lawm ntshe yog tag cov mus ntshe yog dab tsi hem tag cov mus no. Ua ob hmo no tseem tsis tau luag pw no hnub xwb. Li no hos. Los ces ob tug xwb tsis pw ob tug xwb tsis rau tawm, tus mus pw lawm ob tug tuaj rau tawm ib ntsis ob tug li pw no ko. Qab tes pwb pwb ib chim txawm ua li haib no ntshai ntshai no. Hmo thawj hmo ntshai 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 tuaj ntaus maib tuaj nyas tuaj mus tom li tuaj luv pem teb ho. Ntshai hmo qaab ntawd txawm ntshai ntshai no txawm tsis kaam pw tim teb txawm tuaj lug pw hnov peb, pw pw los ob peb hmo no hmo rwg rau, ces tuaj kuv nrug koj pw saib no, rwg rau nrug pw kuv ib yam no mas kuv, ib yam tej tis ib yam Nkauj Ci Daj Ntxuag hab Yawm Yij ob tug. Yog Ntxuag Ntheb Nyug ces Nkauj Ci li tej ho. Yog mej tsis pw ntshe tas Pus Ntxoog pw ho yog mas kuv. Tuaj ci nyim kaum tsib tab tom hais rau ntshai yog dab tsi rau muaj loj zem qaib hlais, hais rau saib ntshai muaj tus deb yog nkaus muaj ib tug me nyuam deb xwb lug, lug ua teb, xwb ua li rau ib ntsis me cas nyuam deb hmo nte no na. Ib ntsis me cas tus yog ntshai loj zem qaib muaj hmoj ua li. Cas muaj zem qaib hlais tag twb tsis kav mus rau zaub hlais tus ua teb hlais hlais li loj zem qaib li tu las. Hmoob coob, hmoob coob cas coob tuag, yoov coob cas coob tuag, poob nqa ntws. Koj cem tuaj, yog yau tsis paub hu ces koj cem tuaj kuv ho. Ub, tau txog ces ub mov tis thoob tsis tau. Ub mov tis thoob tsis tau. Ub mov ces tshiab xwb ces ub mov twb plag xwb tab txug ces ub tis thoob tsis tau. Ub tis thoob tsis tau. Tuam tsev ho nyiam no no hab tuam txug tsis tau tsheb ces ub tis thoob tsis tau. Ub mov tis thoob tsis tau. Ces tsheb ces ib plag xwb. Ub mov tis thoob tsis tau. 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 Ub, tuaj saib os, txwb tuaj ib muag xwb ces ub mov tis thoob tsis tau. Nyob nyob ib hnub ua ntem ua ntub mus hauv tuaj lug ces nyob nyob ib hnub ua ntem ua ntub mog. Puab pib leej txhob zam tias khu dav ntaiv koj noj tshais seb koj tuaj loj ces koj tuaj nrug ib khu plag kev no. Ntos maiv lug li. Hais pem tsev, hais pem tsev mas. Ob tug tuaj lawm tseem noj tshais tias mus hauv tshuaj tias mus tsis mus es tab tsis kuv lug. Yuav los hlau. Ntaus thaaj los maiv, ntaus thaaj los maiv, tuaj tsis mus maiv, puab mus maiv tab tsis mus maiv tsis ntaus. Ua li las. Ub, ntuj mas mus tsev ces tsuas qhov nyuag pauj li xwb tuaj, ntsis me ntsis mus tsev tuaj ces koj cheb tuaj. Mus tsev ces koj cheb tuaj. Ub mas ces koj cheb tuaj. Ub mas ces koj cheb tuaj tsis ntaus tuaj. Ub mas tis thoob tsis tuaj. Ub mas tis thoob tsis tuaj.